Abakristo mutigere Yesu emechando yainu anene asichinga kiechiga erituko ryoguchingira emechando eri Yesu abeteka gwitira eye ninkwana yaye omusasiroti Peter Benjamin yako we parish ya Kisii Cathedral akwana magiga yogokora emisa amo nagokorokubikana asenchera y'omusaraba litukuria lero. Tyson Wycliffe Manyara utwariganirie oroboturo. Abakristo abakatoliki ase ensengima lituko lya lero mbakora okorobekana wenjera y'omusaraba. Ase eparish ya Kisii Cathedral yegotoka Kisii Central Ward ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii na lero tetigiri magega. Chichumuya ao chie parish eyo nigo chiarobekana chinsemo ao echio chinyetana ine ekanisa eyo. Gokwana maiga yokorobekana musasiroti Peter Benjamin yako nigo atebabuna okorobekana okwo no gotema kubwatia chinjira chiria Yesu akorete na nigo abori abakristo bonsi banyare kumutigera Yesu emechando yonsi elia bagwetera. Asama leta nguru Father Peter Benjamin yako kurase the parish ya Cathedral. Lero nigo twari ngasinjira y'omusaraba. Ase abakristo bonsi se parish etu kiro yomo twasangerekana asinsemo ao elio osete ali tukeliga sinjire ngia tukwende Nyasaye ngambo yamuno atuwerere twakorere tukoria lero na Kristo aribyo ko mwanya nagesura na intu n'abakristo tugwesura elio tonyore ubugima butakwera. Kristo aribyo ko mwanya gacandegete wakoba ya mwanya bantu intwe mwanya bantu bonse babiro ibe byabo wetara aseme candege anyorete na intu tukwirigere twarare micando tokonyora na nere byatoremererie tuikere urutu butakwera mwanya bantu twense nigo tukuburiwa nga Nyasaye uri kuruka Nyasaye umuye utororeta mabera aratuma umwana yo muwe masese nende atako tubori ntu na mwanya bantu kurwaso busumba bwebibe na intwe twatoremererie mecando tokonyora si family chetu toremererie mecando tokonyora ndonse tokoremererie yetu elio katolike ti Kristo turigete musaraba na byonse mbinyare kabwete nigatugurete twense tobe kugwena gweta asale ebyo simbinyare Tegote bya abakristo bamindo ngambiye mono ase amatuka ya 40 twanyareko tugutara na Yesu Kristo asinjire y'omusaraba lero toikire lituko lyo moiso nande bura twandrete konya gwepanga ase pastor yigenjenu na lituko lya mambi ntomatenga mambi ne Jumamosi enene na Jumapili nero ngochero ko babuna Easter Sunday na Easter Monday ase ga abakristo kenyingi mati gataka ndra konya gusabira ense ito ya Kenya nyare ko bakegutwara omorembe kuna Yesu Kristo awochi kobaga kubuka kurwa saba kure anyare ko baga kubuka nemyoyo ito atutorie na ndakonye Kenya. Francis Mwarucha oyore oyo omobwa bwatani ase kanisa iyo nigate babuna toteme koba abakristo abaya na kubwatia ngaki Yesu chitego tokonya gocha gututoria buna asumbugete twabwati chinjire lyonsi buna asumbugete gocha na kuirana na kweboringa na intwe balia chiteko komboa ngokora tore keria chite agatote bitokore na litora aba bakristo abaya tuchigosirikia uburuti bwaye butakorera mirere na mirere wikirabo no abakristo bakatoliki bakorere amaguru yo kwingata nase enzemende bono bagochikwebanga wasoa ase Pasika enjenu kuchakari kule ya Jumapili. Kuripoti Tembe TV Ruiga Kisii Cathedral Wycliffe Tyson.